Yng Nghymru, o'r cyntaf o Rhagfyr 2015, bydd y ffordd rydym yn dewis bod yn rhoddwr organau yn newid. Beth yw rhoi organau? Pan fyddwn yn marw, mae'n bosibl y gallwn rhoi rhai o'n organau i rywun arall. Mae llawer o bobl yng Nghymru yn aros am organau newydd am nad yw eu rhai nhw'n gweithio'n iawn rhagor. Gallai organau a roddwyd gael eu rhoi i'r bobl hyn. Gelwir hyn yn drawsblaniad organau. Beth sy'n newid a phryd? O'r cyntaf o Rhagfyr 2015, bydd y ffordd rydym yn dewis bod yn rhoddwr organau yng Nghymru yn newid. Gelwir y system newydd yn system feddal o optio allan. Mae system feddal o optio allan yn golygu os ydych am fod yn rhoddwr organau, yna nid oes rhaid i chi wneud dim. Oni bai eich bod yn penderfynu peidio â bod yn rhoddwr organau, yna cewch eich trin fel rhywun sydd am wneud. Gelwir hyn yn gydsyniad a ystyrir. Mae hyn yn wahanol i'r system bresennol, sy'n dibynnu ar bobl yn ymuno â chofrestr roddwyr organau a gwasanaeth iechyd genedlaethol neu deuluoedd i wneud y penderfyniad. Beth yw fy newisiadau? Rwyf am fod yn rhoddwr organau. Optio i mewn. Gallwch gofrestru penderfyniad i fod yn rhoddwr organau. Gwneud dim. Nid wyf am fod yn rhoddwr organau. Nid oes gennych unrhyw wrthwynebiad i ddod yn rhoddwr organau. Optio allan. Gallwch gofrestru penderfyniad i beidio â bod yn rhoddwr organau. Pam mae angen system feddal o optio allan arnom ar gyfer rhoi organau? Mae prinder mawr o organau ar gyfer trawsblaniadau yng Nghymru a ledled y Deyrnas Unedig. Un rheswm dros y prinder yw mae dim ond ychydig o bobl sy'n marw mewn ffordd sy'n golygu y gallen ddod yn rhoddwyr organau. Mae hyn fel arfer mewn unedau gofal dwys neu adrannau achosion brys ysbytai. Mae 9 o bob 10 o bobl yng Nghymru yn cytuno ar rhoi organau. Dim ond 3 o bob 10 sydd ar gofrestr roddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Bydd y system newydd yn gliriach i bawb. Os cysylltid ag aelodau'r teulu ynghylch rhoi organau, byddant yn gwybod y gallai eu hanwyliaid fod wedi optio allan, ond eu bod wedi dewis peidio â gwneud. Credwn y gallai hyn helpu i gynyddu nifer y rhoddwyr organau yng Nghymru 25%. I bwy mae'r system feddal o optio allan yn gymwys? Bydd y system feddal o optio allan yn gymwys i bobl sy'n hŷn na 19 oed ac sydd wedi byw yng Nghymru ers dros 12 mis ac sy'n marw yng Nghymru ac sydd heb gofrestru penderfyniad ar gofrestr roddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. A yw teuluoedd wedi cynnwys yn y system feddal o optio allan? Ydyn. Pe byddai'n bosibl i chi roi eich organau, byddai eich teulu a'ch ffrindiau bob amser yn cael eu cynnwys.
Dyna pam ei gelwir yn system feddal o optio allan. Mae angen i deuluoedd ateb cwestiynau pwysig am eich hanes meddygol ac a oeddech yn byw yng Nghymru fel arfer. Os oeddent yn gwybod nad oeddech am fod yn rhoddwr organau, gallent ddweud hynny. Os na ellir cysylltu ag aelodau o'r teulu neu gynrychiolwyr penodedig, ni fydd y broses o roi organau yn mynd rhagddi. Cofrestru fy mhenderfyniad. Beth os wyf ar gofrestr rhoddwyr organau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn barod? Os ydych eisoes ar y gofrestr, mae gennych yr un dewisiadau a phawb arall o hyd. Gallwch wneud y canlynol. Penderfynu aros ar gofrestr rhoddwyr organau a Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Gaiff hyn ei drin fel penderfyniad i fod yn rhoddwyr organau, optio i mewn, o'r cyntaf o Rhagfyr 2015. Tynnu eich enw o gofrestr rhoddwyr organau a Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. O'r cyntaf o Rhagfyr, cewch eich trin fel nad oes gennych wrthwynebiad i rhoi organau. Nid yw tynnu eich enw o'r gofrestr yr un peth ag optio allan. Cofrestru penderfyniad i beidio a bod yn rhoddwr organau. Optio allan. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 0300 123 23 23. facebook.com/organdonationwales. twitter.com/organdonationcym. Os oes angen unrhyw gwybodaeth neu cymorth ychwanegol, galwch Cyngor Cymru i Bobl Fyddar. Llais 1443 485 687. Textiwch 1443 485 686. E-bostiwch mail at wcdef.org.uk.